ٺٽو، رپورٽ، لکڏنو جھرڪائي موجب خبر شيئر ڪيون پيا Hashim Mori night cricket tournament season 3 جو فائنل ميچ اڄ رات 10 بجي جھرڪ سٽي ڪلب ۽ بند موري ڪلب جي ٽيمن ۾ هاشم موري ڪرڪيٽ گرائونڊ ۾ ٿي رهيو آهي. جڏهن ته Jhirk city team ۾ captain Imtiaz Shoro, Munawar Lakho, Junaid Samo, Imran Shoro, Rehman Babbar, Allahdino Lakho, Ehsan Samo, Waqas Samo, Munawar Jhirko ۽ ٻيا شامل آهن. جڏهن ته بند موري ڪلب جي team ۾ captain Nadir Shoro, Imran Shoro, Shahbaz Kebi, Junaid Shoro, Noman Mushtaq ۽ ٻيا شامل آهن. ٽورنامينٽ ۾ مهمان خاص صوبائي وزير Syed Riaz Shah Shirazi, M N A Sadiq Ali Memon, chairman Ghulam Hussain Babbar, ضلعي ڪائونسل ميمبر حاجي معشوق ٻٻر، ضلعي council member Ghulam Nabi Mallan Babbar, Haji Allahdino A D Babbar, chairman Akhtar Dal, vice chairman Akram Memon, Syed Ghulam Haider Shah, Syed Mir Muhammad Shah, vice chairman Misri Khan Jhirko, chairman Gulab Babbar, وڏيرو احمد دل، وڏيرو اصغر دل، سائين خميسو دل، ڊاڪٽر نور محمد رونجهو، ڊاڪٽر عبدالستار دل، مير حسن دل، رئيس مصطفيٰ سومرو، حسين ماڪوڙو دل، غفور ٻٻر، حاجي خاصخيلي ۽ ٻيا وڏي انگ ۾ شرڪت ڪندا.